Aso dalam sinetron lo, so, eh. Ayo, nan raso parasaan ni mah tak kaitu pulo. Ah, baa tu? Ah, kini jo, kito lah lamo tak basuo. Ah, tu mah. Aba kaba jo kini? Sihai. Ayo, jilah nampak di badan. Segeh. Segeh. Jo, lah lamo ndak basuo, kok balagu kito takado dulu, yo, bacarito. Ndak baa doh, balagu bacarito, balagu bacarito mantun. Ah, tu ah. Ah, jadi malah. Namuah bana. Ah, baa caro, eh? Ah, caro, eh, kalau oneh ka dulu, oneh takuik sorang. Takuik sorang baduo balagu. Ah, muah tu. Jadi malah. Lambuik. Lambuik. Ayo padiah sarone, eh. Nama nan padiah kau nyo? Eh, ijo antahlah jo lai, eh. Lai takado alun. Umah di sampiang tarik suara, tarik tambang santiang lo. Iko kareh samejo ampek tu, Mak. Indak yo bana. Mandanyuik-danyuik. Ha, sudahlah, Jo. Walaupun lagu ko agak tasakek-sakek sangenek. Ah, tu ah. Tapi danyuik e masih ado. Danyuik e masih ado. Tu mah, talua asin tadi tu mah, ye. Ayo. Ah, di kampuang bo dulu ko mah, ne. Carito bantuak ko. Ah, tu agiah, Jo. Ah, ado anak SD tu, ne. Ha. Marau pulang, eh. Ha. Manangih. Ha. Mancilebe pulang, eh. Ah, tu apo sabab? Ah, tu batanyo abak, eh. Ah, sabab anak iko manangih. Baa ko manangih pulang ko, pulang sakolah, deh. Nan kecek anak ko. Waden diagiah dek ibuk masikolah, Bak, deh. Ha. Ha, baa ko diagiah, Yang, deh. Ha. Ibuk mananyo duo kali duo, kecek. Ha, tu. Bara jawab, nan kecek abak ko. Tigo nyo, Bak. Tantu yo diagiah ampek lah jawab, deh. Ah, nan kecek anak ko, ampek lo nyo, Bak, tigo lah kanai ariak den. Oh, alah. Samo jo tali aja. Iyo. Tu mah waktu baaja agamo den ni, paja ko lo ko. Ha. Nan baaja agamo ko, guru agamo sadang maaja mancaritoan tantang sarugo jo narako. Ha. Kalau elok-elok se awak di ateh dunia ko, ha, masuak sarugo awak. Ha, batua. Kecek guru, eh. Iyo. Kalau nakal-nakal awak, masuak narako. Ha, tu. Hanyo caritolah tantang sarugo tadi dek guru ko doh ne. Baitu rancak di sarugo ko, di sinan tingga bidadari, kecek e. Ah, tu, ah. Waktu mah kecek e, buah se dipatiak tu, ah, diambiak buah tu, tumbuah lo buah tu baliak, kecek e. Oi. Kosong batang aia jo mangalir madu, kecek e. Oh, ko madu? Madu ni ndak madu Piaman? Oh, ndak, ko madu labah, bantuak agak tu bana bantuak e, sarugo tu. Oi. Oh, nagari rancak, kecek e. Ndak tado tandia ateh dunia ko doh. Ah, tu. Jadi, kalau sia nan pai ka sarugo, kecek ibu guru ko. Ha. Manunjuaklah anak murik sadonyo. Ha, ha. Ah, nan paja tadi ko ndak manunjuak e doh. Ha, diampia ne dek guru agamo tadi. Baa ndak manunjuak, ndak pai wak ka sarugo, cek ibu guru e. Ha. Indak, Bu, kecek. Wak kecek amak wak pulang sekolah, lansuang se lah pulang, kecek. Kato e pulang sekolah ko lansuang sarugo. Iyo, nah, iyo, nah, kecek gitu kan, malaikat ko lah. Yo, ha. Eh, tak kata lah tali yo, ya. Betul, ba, tali ba ko. Tele, Pak. Tele. Kato ko batali, nah, batali ko baruak biasonyo. Tele ajo ko lai talah yo, eh. Eh, iyo, tantu balai neh. Ha, kini ko lagu kito lai baangkek, Ting. Ah, lagu e tu. Ha, nan padiah lagu anu lah neh. One bana balagu sorang, lagu ne kan nan anu ko ambo pernah mancaliak one dulu balagu Boco Aluih. Amuah tu mah jo. Ah. Lai jahek raso lagu ko. Oh, padiah bana lah nyo. Ah, molah den cubo yo. Iyo, bia ambo anu, oh, tukang klip, eh. Dah jadi. Syutingnyo di ma ko? Ah, di ma tadi, malah kito ambiak. Ah, jadi, malah. Barangkek kito ka Gaduik. Iyo, iyo, bana, bas. Oh, ya, Osen, goyang ojek, ha. One sonta ko tangah demo. Namo ajo lagu Boco Aluih. Tantu ya Osen gaya. Oh, iya. Ajo. Ha. Ah, cito urang gilo ko, saya dulu nak padiah tangah dong ne, awak cito ko jo. Oh, cito urang gilo ko. Ha, tu. Ado bana mane? Ha, tu. Urang gilo ko carito bantuak ko, ah. Ha. Ado urang gilo, ha, satiok awak tanyo alun jo jawab, eh. Ha. Satiok awak tanyo alun jo jawab. Alah mandanga ne carito, eh. Alun. Alah mandanga ne carito, eh. Alun. Ayo gilo ne mah. Oh, batua jo. Sangeh mah jo. Ah, indak. Ah, carito bantuak ko mane, Ha. Urang gilo di Gaduik tu kan diatak ne kan sakamar tu baduo-duo urang. Ha. Jadi paja ko nan sorang, nan sakamar, nan baduo ko, diatak ne meja di tangah kamar itu. Ha. Tagak di ateh meja tu, digantang ne tangan ne. Ha, caliak diang, aden ko matoari dang ko. Ha. Pak diang, tarang bumi ko di den sadonyo an. Ha. Gilo amah nan kecek kawan ko. Ha. Maang nan gilo. Alah batangka lo baduo. Ha. Ha, den kaduan ang ka dotor, nan kecek kawan ne tadi. Ha, tu. Kaduan lah diang, kecek. Iyo pailah kawan ne tadi ka dotor. Dok, Kawan den nan sakamar tu lah tambah gilo ai, cek lai. Baa tu, cek. Yo diatak ne meja ka tatangah, dibae tagak ateh meja tu, dikecek ne nyo matoari tarang bumi ko dek sadonyo, ah, kecek. Ah, tu. Oh, nan kecek dokter ko lah agak elok paja ko mah. Lah tantu nan ma nan batua, nan ma nan indak dia. Ayo. Ah, jadilah, cek dokter. Beko den turuik kawan ang tu, tapi suruah turun ateh meja tu dulu, cek. Ah, mambana ambo, Dok. Jan suruah turun lai. Beko kalau turun tu kalam lo ari ko baliak. Bati dalang jo bagulai. Samo je teh ai. Ajo. Katiko ne dinas di Masjid Kadik ko dulu. Ado lo anu ko nan labiah cegak ciek jo tadi. Jadi urang-urang gilo nan labiah cegak ko kan takah ko. Sakali saminggu basuruah bagotong royong kaliliang rumah sakik ko. Ah, nan ciek-cieknyo ko diagiah ado nan sabik. Ado nan ladiang. Oh, mambarasiah rumah sakik ko mah, yo? Iyo. Oh. Jadi inyo dek lah ampia cegak kan nak ka malawan bana pakai sanjato lai. Iyo, iyo. Jadi ado surang urang gilo ko sadang macik sabik, dikaja one sadang dinas ko dek Jojo. Oh, one perawat tu tu? One perawat tu. Oh, sadang gadih rancak lah. Oh, sadang cogah sangaik. Oh, iyo. Dikaja, urang gilo baladiang mangaja tantu one pupuah lagi. Oh, sakuliliang rumah sakik tu. Sakuliliang rumah sakik. Oh, sasak angok den dia jo. Oh, balasoh-lasoh, yo? Balasoh dia. Ah, sudah tu? Tasungkua one, dak saking lah payah, tasungkua jatuah one. Tataruang. Tataruang di batu. Tasungkua. Lai tahu jo ah, kato eh. Kato one, one lah kini dabih di paja ko lai. Kironyo gesek one stek. Ah, dapek one di den. Ah, kini one lo mangaja den lai, kato eh. Oh, mangkaja-kaja rupo ko mah, yo? Ah, tu lah. Banyak si Ginyang, eh. Ah, tu lah. Apa si Ginyang walai banyak ne? Amuah tu mah jo. Ha, iyo. Ah, batu ne. Ha. Tadi dia diang jompat. Iyo. Anak jadi ah. Hei, golak-golak urang caliak dia nyaman. Nyo baitu pulo, Manjo. Ayo, sakali kito baboco-boco. Ya. Sakali kito nginyang-nginyang. Baboco-boco tu bapoco-poco namo. Baboco-boco. Oh, betul. Iyo. Kalau urang kini mah, apo, bapoco-poco namo nak. Ya. Kalau dahulu tu namonyo baboco-boco gitu. Boco lah. Ah, tu, Bang. Ah, ado lah carito urang, ni lah baso Pikumbuah lo, tolong ado nah, lah tabawok soto lo deh. Ah, carito ajo ko lah deh. Ado urang Pikumbuah ko mah. Ah, manganyo. Ah, nyo bali Honda baru ni. Nyo jalan lah Honda baru cako. Masuak gigi satu taruih, eh. Mandaki jo satu, eh. Koncang jo satu, manurun jo satu. Eh, banyak. Eh. Batanyo lah mo, Pak. Masuak lah kaduo gigi Apak ni. Eh, lah dang deh. Oh, bia lah ciek-ciek lo. Eh, pancian. Jadi, ambiak gigi satu dulu, baru masuak kaduo itu. Iyo, itu. Eh, lah konai paja. Alah. Wak lah tibo lampu merah, urang togak lah, togak lah. Baranti urang baranti lo, eh. Ha. Nan gigi ko ciek ka ciek juo dari dulu. Iyo, dah tibo lampu merah, baranti lo, eh. Ha. Wak, urang lah ijau lampu, urang lah jalan ni togak, togak uleh. Baja dek baitu. Eh, lah ijau lo baliak, lah merah lo, lah togak jo sinan lo. Nampak dek polisi lai. Deh, badek lo jalan lai, Pak, cek. Onde nak, lo katuju den bawarna lai, ah. Jadi dipiliah pulo warna lampu cako tu. Iyo, nah. He, he. Konai pulo pajangan dak. Jo. Ajo nampak den dari ngenek dulu, baja dibantuak itu jo. Gilo ka manginyang, gilo ka baboco-boco. Ha? Ah, itu nah nan katuju. Ah, bagaluk, bagaluk, acok jo. Iyo, dari ketek bagaluk juo, Mbak, dan. Eh, Jo. Eh, takona tahun sakian kito bagaluk dulu. Kona-kona ni baco ko. Iyo, lai takona dek Ajo nyo ni. Oh, kona ko mukasuik ko. Eh, eh, takona. Ah, takona, takana, ayo. Ah, itu. Eh, takona kito bagaluk dulu. Ah, lai. Ha, kok kito cubo bagaluk kini lah bagak ti, Jo. Nah, nah, ah, deh. Omoh deh, Jo. Omoh deh. Ah, kito cubo lah, Jo. Ayo, one, two, three. Onde deh, ayah jano ko, sabana malenggok goyang ko. Sabantuak kacaru anu dinyo lah suang. Anu mangko lo ko dio. Anu disusuai goyang ko lagu no jo. Iyo. Ha. Kayak ka mano, raso no, angguak lagu ko sinan lo goyang yo. Ha. Anu lah dah kecek an tadi. Kama goyang no, kama lagu no, kanin lo goyangnyo no den. Tarak dundun namo urang. Ah, namo no? Tarak dundun. Yo. Kok ado carito baru, Cik Li bagak ti? Eh, jadi malah ni. Namuah dah tu, yo? Di babaliak lah den ka Piaman baliak tu. Ha, namuah dah tu. Ya. Urang Piaman ko jaleh dah ni. Ha. Weh naiak kapa tabang. Ha, mangano naiak? Naiak kapa tabang duduak di sampiang ambo, saka tabang ajo ambo tu. Eh, danga awak diam tanyo lu. Tapi ka mano ko? Inyo dari anu, dari Jawa pulang ka kampuang. Ha. Ha, dibayia ne dek anak lah kayo di Jawa. Ha. Nah, jadi ongkoh ne jo kapa tabang pulang. Ha. Ha, duduak di sampiang ambo. Wadai lah di tapi tu, yuang ah, cek. Ba tu, Pak, wadai nggak pamutah, diang, cek. Nan kicek bisa dibukak camin pesawat ko kolah. Ah, tu di ulu ni kapalo kalua. Ah, murah main mudah, ya. Iyo. Ah, tu. Eh, jadi malah. Jadi lah duduak di sampiang ambo. Yo lasuah niak patabang ko nak yuang. Eh, ba lasuah, Pak. Dicaliak ka pintu ka camin lua tu, ka kaco tu. Caliak dalam ka bawah tu, ah. Manusia bantuak samuik je bantuak ayah ni. Wah, dalang pak-pak tu. Dalang badan dia tu. Itu kan samuik sabana dek pak tu. Awak lun jalan lai doh. Namo no pesawat lu manggarik tu, yo? Iyo, masih ado lai iduik ni kecek nan tabang awak ko. Dek no sakali ko naiak tu, yo? Iyo. Oh, takah itu lo carito, yo, yo. Jadi ado lo ciek lai. Lo mambali oto. Gali parik den ino. Mambali oto, eh, kan. Apo ja cako jo ko? Apo ja cako mambali oto jo, eh, kan. Bali oto baru. Wadai bala pitih mah namo, eh. Ha, ba carito no tu. Babali oto di Jawa. Di jalan eh oto cako. Oh, alah santiang lah gagah sangaik. Tibo lampu merah dio neh, baranti eh. Dibukak pintu oto ko, diturunan eh kaki sabalah. Oh. Eh, tu nampak dek polisi. Bapantun gaya tu. Tu ditanyo dek polisi. Ha, "Pak, kok turun kakinya sebelah, Pak?" kecek polisi tadi. "Ondeh yo, aden biaso jo Honda di Padang," kecek. Jo Honda lampu merah tu kaki turun sabalah. Nan sangko no, oto ko samo main Honda yo. Oh. Karena agak tidak bajago ko. Namo no urang Kayu Baru lah yo. Iyo, OKB cek urang kini namo urang. Iyo, iyo. Dia balagu lah liak deh. Ayo. Ajo kadele ka kadele balagu lah kito baliak bana. Lagu ambo ko yo bana untuak nan urang-urang nan buliang jan tasingguang. Lagu tu buliang. Ah, itulah. Buliang alua namo. Aden tahu le bana bunyi no dah denang halus ni. Ayam tu jaleh ne tu. Ha, baru mangko babunyi bantuak tu. Sudah batalua, eh. Diajan eh talua deh. Dikicek deh kok langsuang jadi anak ayam kalua. Kiro dicaliak kalua. Onde botak bantuak. Talua tantu botak bantuak. Ado tu disorak dek urang tu mah. Botak, botak, botak. Buliang, buliang. Oh yo, hep tah tih. Ha, yo padiah. Ado ko dio ne di sampiang balagu basilek padiah jo ko mah. Oh, pandeka, pandeka kalek gala ambo. Wono sasuai jo, wono sasuai, sunguik bagantiang, kulik itam. Ha, tu ah. Iyo. Ah, pandeka ko jaleh ne. Urang nan pandeka ko tadanga badaram saketek, basilek, hep, tah tih, basilek lansuang. Oh, tangan ko lakek sakali ka tiak, yo. Bapancak lansuang. Ah, tu ah. Wee sagadang anu, sadang mamanuang majan nan sabana tu. Di WC ko cito, eh. Iyo. Di kamar mandi, di kamar mandi lah, eh. Ha, tu. Wabah pintu WC tadi dek kuciang. Oi. Badantuang datang punyo. Oh, manggaletang sakali paja ko. Oh. Hek, tah, tih. Ha, bapiyoh tu sunguik ko. Sunguik bagantiang ko, yo? Iyo. Ha, tu ah. Ha, tu mah pulang ka rumah bini, eh. Ba kopiak buncik, ba umah ko. Ba ko, ba baun parasi di rumah ko, gitu. Ha, tu ah. Oh, dia, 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 bini, eh. Ba ko nak barasiah saketek alah, ha, busuak baun rumah, ha, kato. Oh, iyo, weh. Lah dia, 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 bini tadi. Ha, tu. Pulang anak nan ketek ko dari sekolah. Tantu tu bagagah bini, eh. Iyo, pulang anak nan ketek tadi. Ayah bangih-bangih jo di ayah, bangih-bangih ayah, mako sudah makan sate mah. Baten. Jadi sunguik ayah do kuah sate. Wah, iyo, kalera di siko mah latak, eh. Kiro mau nyangkut tapi lina ka sunguik, yo. Iyo. Adik agiah lah pandeka ko cek ne. Agiah pandeka. Hek, tah, ti. One. Oi. Cito urang buliang lah. Cito urang gilo lah. Cito urang tele lah. Abah si Ginya lah lo. Botak lah lo. Lah lo. Ah, kini ah carito kito lai jo. Ah, kandak one lai. Kok carito urang sumbiang kito banyak. Carito urang sumbiang? Iyo. Oh, nan Dul Sumbing ko. Dul Sumbing. Tapi wak den mamana den nyo. Wak den kok digagahan urang sakampuang urang sumbiang jo den ndak sato doh. Indak carito. Ajolah. Ah, kapado dunsanak nan sumbiang jan tasingguang lah. Kok kajadian bana den ambo tu mah. Tu agiah jo. Aduh, paja tu. Wee, anu. Satpam di pabrik. Yo gak batando bana, Stek. Batando ko sumbiang bibia. Iyo, iyo. Jadi ambo bawa Honda agak kanca sinan sangenek. Talantak den ambo anak ketek. Wah. Berang, eh? Bangih, eh? Oh, wai. Diambuih peluit sakali. Ah, prit tu, eh? Fir. Gitu, eh. Malasuih jo nyo peluit tu. Ndak prit dah. Ah, fir. Coba, coba angin banyak lalu kalua tu. Tu. Ah, pinggir, gitu, eh. Oh, pinggir, gitu, eh. Tu ka tapi, ambo ka pinggir, makasuik ka. Iyo, mangarati jo, yo. Iyo. Oh, balantak lah urang. Lai ado pakai fim. Anu fim ko, Pak? Ah, fim ko, Pak, kalason, cak mo. Fim, fakak ang mah, gitu, eh. Ndak tantu diang fim, gitu. Cuci pinggan. Iyo, anu fim ko, Pak, gitu, mo. Bantuak ko ambo onda lai pakai fim, mang. Ah, fim ko, Pak, singkat. Fim, gitu, eh. Oh, tu lah panek dipicik nan sumbiang itu. Alah. Sim kantuik, sim, sim. Owek karega tu, Jo. Sim lupo, eh. Aja tu menang, sim. Jo, keluar aja, Kak, kok. Oh, iyo, iyo, iyo. Tu mah. Kiro dapek lo kecelakaan si Sumbiang ko tu ni. Iya. Pak Sum ko? Iya. Iya. Baju seragam tu. Dek nyo Sumbiang masih Hombing namo merek di baju itu. Iya. Oh, sakali si Hombing ko ka pai ka kantua nyo jo Honda lo. Iya. Hah? Oh, talantak dek anu. Oh, dek oto parah. Tasungkua. Badantuang kanai iduang ko dek trotoar. Tu badarah. Badarah. Mailia ka Sumbiang darah ko. Dibawa urang ka doktor, ka kesmas ko. Kesmas, ya? Iyo. Iyo. Nan kecek mantari ko. Iyo. Eh, cabiak bibia ke? Kecek. Anu jaik dek mantari. Nan manjaik mantari caca lah. Iyo. Ah, tu lah salasai batanyo. Baa Mbing, sengsara membawa nikmat. Kalau kecek tu. Baa tu, ambo ndak Sumbiang lai dah. Cek lai dijaik dek doktor. Namo ambo batuka lai. Ha. Sia tu cuma? Panjaitan. Lah manjaik padang kau. Dek tu dulu deh. Bacogok-bacogok lah awak lah. Ah, tu ah. Ayo. Amuah tu mah. Ah, baduet lo liak. Baduet. Ondeh, rasa sakik. Ondeh jariah moneh. Oh, pulang jo, Jo. Ayo. Ambo pat salamo lah, yo lah lamo lo di kampuang maneh. Dulu ambo marantau. Mangko inyo tanyo pulang ajo kato neh. Iyo, tu mah bak kato urang, karatau madang di ulu babuah babungo balun. Mantau ajo ko dulu di rumah baguno balun. Ah, iyo, iyo. Akhirnyo ambo pulang ko, yo, dek kanai anu namo ko mah. Kandang ko baluluak lo. Eh, takana dek wadah. Anggo rumah ajo mah ko. Weh lah, iyo. Kami lah anu ko mah. Anu baa ko ah? Iyo lah, lah sasorang lo. Baa ko tagato? Awam, ambo sangaik paburuang bana dek. Awak kan samo-samo tingga di Jawa tu. Jadi, ambo dek awak di Intang Asi lah, buruang ko jo nan buruih lah, unggeh ko jo nan buruih lai. Unggeh ka unggeh jo diuruih dek jo, kalau bacakak lo, kalau si Umiak. Oh, tu mah sampai bapisah jadi, eh. Oh. Ah, nan kecek paja ko, nan supiak ambo ko. Ajo bacarai, bacarai lah, ajo nan unggeh jo tinggaan, ceh. Unggeh ko, supiak mano ko buruang ko mah, iyo. Iyo, iyo. Tu mah pulang dek ambo rene. Dek ambo naiak jo oto dari Jawa pulang. Tibo di Piaman. Wah, urang pulang di Antau namo, eh. Oh, disonsong sakali, tibo sakali bendi. Iyo, iyo. Ha, kama awak juo tu? Awak angkin tu, Pak, cek, Pak. Ka kusie bendi tadi. Ndak kenal urang tu, Jaja? Ndak. Oh. Bara tu, Pak, cek, Pak. Angkoi he, cek. Oh, agiah dang singgik. Waktu tu singgik banyak pitih lah, neh. Oh, iyo, iyo, iyo. Maha nampak ampia nyo, nampak je nyo, cek, Pak. Dalang urang juo tu. Bulan nampak lo diang tu mah. Kan, ya. Iyo. Ah, jadi baliak ko ka rumah tadi. Jadi ndak tu ndak, neh. Ah, barado tiang tiwak satu dah nyepak. Ah, naiak lah deh. Baru naiak jo neh dilambuik kudo deh. Ampia jatuah lah tarajai ambo. Elok-elok tepak jatuah ambo ko. Waang bayia satu nyo mintak salamaik lah tu. Jo. Aku den tanyo wak den urang jo jawek lai. Iyo. Takana jadi di ma rumah jo Piak Amba ko kini? Wee, patang ko lai jo kontak-kontak kami senek-senek. Baru tu kasiah putuih tak sudah, takut ati tu mah, talak jatuah ibo tibo. Jadi tibo li, wak tanyo kan, wak, patang ko kecek lah pindah lo manggaleh di Jawa tu, di Banduang tu, di Bogor, lah pindah lo ka Cimahi tu, Semarang. Patang ko mah tibo lo karatu lebaran eh, wee lah di anu lo kini, di Samarinda kecek tu neh, di sinan tatulih deh. Oh, Samarinda ko di ma ko, Jo? Iyo, Jawa jo tibo tu mah. Alah, bolago lah, nasi ambo gocek lu ni, ah. Agiah lah, Jo. Talak tigo. Aye. Jo. Ajo lah salamo lo kito pisah, Jo. Lah kaliliang nagari luar jo marantau. Ah, nan ka diliek jo ko ndak baubah nampak dunia dah, ya. Ah, kini ko lah pulang lo, lah sakian lamo kito pisah. Ah, carito baru jo kini nan kato danga. Oh, carito nan bawa Jawa, bawa dari tanah subarang. Ah, tu ah. Antah jo lah nagari ko, antah barantah atau di ma lah tu. Ah, tu ah. Ah, jadi, ado sabuah karajaan tu ni. Eh, canggih main ajo kini mah. Iyo, karajaan. Iyo, agiah jo. Oh, rajo tu punyo sangaik putri, punyo putri. Sangaik cantik eh, sangaik molek eh. Oh lah. Jadi, baalah caro rajo tadi ko mancari minantu. Iyo, iyo. Nyo adolah sayembara. Iyo. Nyo memang keliliang kampuang. Siapa yang ikut sayembara gitu ya, keliliang kampuang untuk mencari, menjadi anu, menjadi minantu rajo. Ampun lah ya anak den. Iya. Sawai mah ya. Iya, di kicek anu ko, kicek dubalang keliliang kampuang. Iya. Ha, ado kerajaan ko maadon sayembara. Untuk mancari minantu anak rajo nan rancak tadi. Oh, sayembara tu ado neh. Maangkek kaki gajah. Gajah ko, iyo nah, ndak sabana, ndak bagagah gadang tu. Oh, wai. Sagadang pondok di tangah sawah tu, sadang mambaruang tu, ah. Wayoi. Jadi, sia nan bisa maangkek kaki gajah ko? Ko ndak gajah sabarang gajah, ndak jo? Iyo, gajah bana. Gajah sambok. Iyo. Iyo, nah gadang gajah. Sia nan bisa maangkek kaki gajah ko? Iyo. Sia tangkek dinyo, ah, itulah urang nan dipiliah. Untuak minantu rajo. Minantu rajo. Iyo. Mandaftarlah urang nan sagadang-sagadang Rambo jo dulu ni. Iyo, iyo. Sadang Arnold Schwarzenegger tu kan. Nan gadang-gadang jo lah 10 urang. Iyo. Alah ka ditutuik pendaftaran lai. Pendaftaran tadi ko. Iyo. Ah, tibo lo urang kampuang ambo, urang Piaman mah. Oh, iyo, iyo, iyo. Nginiang jo badan aja. Hanyo mandaftar lo. Rajo, ambo ikuik. "Tidak bisa kamu kecil. Nanti kalau ndak tangkek, bang dipancuang," kata. Iya. "Wah, tengok kenek-kenek cabai rawit ko," kata. Dek karih paja ko ditaimo dek rajo manjadi peserta nan ka-11. Oh, wai. Jadi, tu lah mulai hari H ko dek ni. Lah tagak gajah tadi. Masarakaik urang kampuang lah bakumpua di lapangan tu. Manonton kajadian tu, ya? Manonton tu. Iya. Diimbau ni dek protokol. "Peserta nomor 1, silahkan mengangkat kaki gajah." Lah diangkek. Sampai ka nomor 10, ah? Sampai 10, ah. Oh, ndak tangkek dia surang lah doh. Oh. Malah disipak dia dek gajah tu, gai. Oh, ayo. Heeh. Jadi urang awak ko kan cadiak dia ni. Inilah peserta nan ka-11. Urang batapuak tangan sadonyo tu. Oh, paja ko aluih badannyo. Itu pikir urang. Oh, iyo. Mangalo banyak yang ko, ah. Iyo, dek. Ah, tu lai bisa paja ko katiko. Ya, maklum lah, paja ko jo gak galie jo sangenek. Iyo. Agak incik cubo dak jo paja ko sangenek. Bantuak-bantuak jo lah, iyo, katiko, ah. Ah, dipapacik ni kaki gajah tu. Ah, tu disanduak gulai apuih gajah tadi tu. Gajah sakik dia, tu tainjek kaki. Ah, tangkek. Sakik tu, itu tangkek kaki, batapuak lah urang sadonyo. Ayo, padiah paja ketek tadi mah. Tangkek kaki gajah dia, teh. Oh, kiro ado ni batapuak urang sadonyo tu, berarti tu lah sahnyo jadi minantu rajo. Iyo. Kiro nampak di dubalang sorang. Curang raja, kecek. Oh, batua je. Ya, itu kacek papuih gajah tu ditinju, tantu urang sakik gajah tangkek kaki, kecek dubalang ko. Iyo, batal kecek, ya? Batal kecek rajo. Ha, tu. Kini ulang peserta nomor 1 ko sampai 11 baliak, kecek rajo ko. Kini sia nan bisa manggeliang kapalo gajah ko? Ha, nyolah nan berhak manjadi minantu ambo. Jadi ulang lo baliak, satu, duo, sampai 10, ndak pandai manggeliang kapalo gajah ko doh. Iyo, no. Malawan gajah ko nan lain nyo. Iyo, iyo. Iyo, tibo paja nan ka-11 tadi. Dibisiak nyo ka talingo gajah tu nyo. "Ba gajah, den tinju ka jo papuih ang baliak." Gajah dek sakik dia tu manggeliang indak. Nan bana den jo. Iyo. Batapuak lo urang. Akhirnyo manang paja. Manang paja cako. Baka dilem aja. Ah, itu. Ah, tu ka dilem tangah balai namo tu ni. Itu bana nan ka balakuan. Agiah jo. Ajo. Pado carito-carito e, ko lah gagah muncuang ni dek galak mah. Kini bataka-taki kito lai banyak. Ah, teko-taki one tu. Ah, dek carito Ajo gajah tadi. Ah, kini masalah gajah lo kito angkek baliak. Gajah ko apo nan gadang dek Ajo ko yo? Gajah ko nan gadang, yo? Yo. Oh, anu e melah. Oh, badan e. Oh, dalang Ajo badan e. Hah? Ndak amuah tu doh, Jo. Ah, tu. Kandang e nan gadang. Alah, iyo. Tantu kandang nan ketek lo, kandang pado badan tu ndak amuah deh. Itu ndak amuah, eh? Iyo. Ha, ndak luluih badan ko. Ha, kanai ajo, ciek. Ah, jadi, Mila. Ha. Ah, baa caro masuakan gajah ka dalam kulkas tu, neh? Oh, masuakan gajah? Ya. Ni buka kulkas masuakannyo. Oh, iyo, iyo, padiah neh, ye. Ah, kini baa caro masuakan samuik ka dalam kulkas? Jadi buka kulkas ko, masuakan samuik ko ka dalam. Eh, salah, neh, tu dibuka pintu dulu, kalua gajah ko, masuakan samuik, tutuik ni, ya. Oh, iyo. Ah, kini, baa lo caro mamasuakan jerapah ka dalam kulkas tu, neh? Takanan tadi jo lah. Baa tu? Yo, buka pintu ko, tu masuakan jerapah ko. Oh, samuik tadi? Baduo dalam nak muek kati. Oh, lah iyo, samuik ngeneknyo, yo. Ngeneknyo. Oh, iyo, bisa lah tu mah. Iyo, samuik ngenek ndak perlu dikalua dah, yo. Iyo. Ah, pacu lari gajah ko jo jerapah ma nan manang tu, neh? Ah, takok ne jerapah manang. Eh, salah lah, salah ne tu. Baa tu? Gajah lah manang, jerapah dalam kulkas je baru lai. Takok taki lo bocil ni. Ha. Urang buncik tu mah lalok ado ni. Ni padusi mah ko yo. Urang manganduang ko yo? Iyo, manganduang. Oh, kok meriang, tu picak kapalo anak sabalah. Eh, ha, tu? Ndak mungkin doh. Ha. Kok manantang sasak angok ajo. Ha, tu? Kok manungkuik tantu mati lo anak ko timpik. Kanai ni pikia nah tu. Urang buncik tu samo jo awak lalok, nyo dipiciang mato lalok, alah karuah. Habih kito. Eh, kaleren jo. Kan buntiang ko banyak lo ko mah. Ha. Buntiang rimau ado. Ha. Ah, buntiang baruak ado. Ha. Ah, buntiang kuciang lah ka balaku ka kawan eh. Jadi jo. Oh, ya. Ah, kapado dunsanak. Dek lah balagu, bacarito, batakok-taki. Ayo, kok kurang tapek namonyo, kok ado nan talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, talantuang ka naiak miang, eh. Ah, tu ah. Kito mintak maaf banyak. Ah, tu ah. Iko sekedar canda-canda awak. Nah, tu neh. Supayo kito bagalak-galak. Bagalak-galak. Jan dimasuakan ka ati. Jan dimasuakan ka ati. Ah, tu ah. Ah, simpan sajo dalam peti. Baco tu. Ado lo pantunnyo tu mah. Ah, tu ah. Kalau ada jarum yang patah, boleh kita menumpang mandi. Eh, apa iya tu? Ado itu doh tutuiknyo lah lain ni. Jadilah. Ayo, Jan, kami minta maaf. Kok ibarat anu gulai ko, eh. Nah. Kok tamasin aso garam, eh. Kok kurang padeh aso lado, eh. Aso, eh. Ayo, anggap selah iko, ayo, canda gurau awak. Iya. Kami jo Ne pamit dulu. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batua niangnyo, Ne.